kơnuk Yuan laih ƀuh lu mta kơ tơlơi mă bruă. Anŭn mơ̆ng tơpul kơ ñu ră anai lĕ hmâo lu kơ tơlơi rŭng mơ̆ng khua ñu rao ruah anai lĕ ung Tô Lâm. Anŭn hơdră Tô Lâm ñu tŭm dăp hơdră mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ tơdah ƀu mă ôh. Ƀu dưi, tơlơi mă lĕ mă khŏm truh. Anŭn ta ƀă ka ƀu thâo ôh trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai. Hlơi ñu kiăng tŭm glaĭ, hlơi ñu kiăng pơkĕ đuaĭ hĭ. Hlơi kiăng tŭm glaĭ, kiăng pơkĕ đuaĭ hlơi lĕ. Yua anŭn mơ̆ng trong nội bộ ñu anai lĕ lu mta kơ tơlơi rŭng hăng tơlơi bruă mă dăng tơ ñu. Anŭn ră anai lĕ lu mơnuih tăm ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang hơnai lĕ tŭm ƀing tŭ mă bruă ƀing ñu lĕ ană ƀiă ñu lu ƀuah, hiư̆m pă lĕ đa amĭ ama ñu djă tŭm bruă tŭm thun laih. Ƀu hmâo tơlơi soh kơ̆t ôh, ƀôdah anai hiư̆m pă arăng lui hĭ, hiư̆m hmâo prăk ƀơ̆ng dơ̆ng. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơnuk kơna anai kơ či jing yua mơnuih ană ƀôn sang. Anŭn dah. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih lăng ƀiă tơlơi video. Tơlơi Tô Lâm ră ruai ñu tuyên bố hlŏm mơ̆ng ñu đĭ bruă. Nhập của ông vô cùng quyết liệt, tạo ấn tượng về một cuộc cách mạng sục sôi, không làm không được và làm là làm luôn chứ không thể đợi được nữa. Từ quan chức trung ương, địa phương tới hệ thống báo chí nằm dưới sự lãnh đạo của Đảng và các cựu lãnh đạo cũng nhiều lần lặp lại, thậm chí khuếch đại diễn ngôn của Tổng Bí thư, tinh thần chỉ làm tới, không bàn lùi. Quyết tâm cao, nhưng một điều dễ quan sát trong thời gian qua là chính sách dù đúng và trúng, nhưng vấn đề thường nằm ở khâu thực thi. Hàng loạt vấn đề cần phải được đưa lên bàn nghị sự xem xét như luật pháp, mô hình nhà nước, sắp xếp nhân sự, vân vân. Tuy nhiên, theo báo Thanh Niên, ông Tô Lâm đã đề ra thời hạn cho việc tinh gọn bộ máy chính trị cồng kềnh là vào quý 1 năm 2025, tức chỉ còn vài tháng. Vào ngày 6 tháng 10. Yua lĕ anŭn yơh ta ƀuh lĕ ông Tô Lâm tŭm dăp hơdră bruă anŭn kiăng ruah pơkĕ đuaĭ hĭ tŭm trong bộ máy cồng kềnh. Tơlơi ƀing mơnuih ñu lĕ ƀu năng yua ôh. Ñu kiăng pơkĕ đuaĭ hĭ. Yua anŭn kiăng pơkĕ đuaĭ hĭ, yua hiư̆m ƀơi ta ƀuh kơ tơlơi trong nội bộ Đảng kơ ñu ƀuh. Laih hiư̆m pă hơdră kiăng mă bruă dơ̆ng. Hơnai ñu kơ tŭm dăp bruă ƀing mơnuih mrâo kiăng pơala bruă dơ̆ng. Laih dơ̆ng tŭm blan mơ̆ng anai dơ̆ng. Anai tŭ mă mơ̆ng lơ 1, blan 1 thun 2025 dih. Ta ƀuh ñu tŭm dăp hơdră kiăng nao dơ̆ng pơ anăp kơ mă bruă trong nội bộ Đảng kơ ñu ƀuh tŭm dăp kơ lĕ pih păng hơdră tơprâo anŭn. 12, giáo sư Carl Thayer, nhà quan sát chính trị Việt Nam lâu năm, đánh giá với BBC News tiếng Việt rằng quyết tâm chính trị to lớn này của Tổng Bí thư Tô Lâm có thể sẽ gặp khó khăn do Việt Nam chưa có đủ kinh nghiệm quản lý và tích lũy về mặt thể chế để thực hiện một cuộc cách mạng tinh gọn lớn và gấp như vậy. Ngoài ra, khó khăn trong việc luân chuyển, sắp xếp cán bộ dôi dư cùng với nhu cầu phân cấp phân quyền cũng có thể tác Anŭn ta ƀuh hơdră kơ tơlơi ñu iâu phương hướng thách thức kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ lu kơ tơlơi kiaŏ hơdră mă bruă laih kiaŏ tơ kơ ông Tô Lâm. Anŭn Tô Lâm anai lĕ ñu tŭm dăp hơdră anai lĕ anai ñu pih păng trong nội bộ Đảng ñu tui mơ̆. Anai ñu tơtleh yơh, mă đa hmư̆ đa ƀu hmư̆ ôh. Yua dah ka ƀu thâo pô hlơi ôh ñu kiăng lui. Anŭn tơlơi lui anai lĕ hiư̆m ƀơi ñu lui, yua ƀing sun ngăn hă, ƀôdah yua ƀing mă bruă tơdu hă, ƀôdah ƀing mă bruă ƀu găl hă, anŭn ta sem lăng hmư̆ tơlơi tơlơi. Về bản chất, việc tinh gọn này trước mắt là để cắt giảm gánh nặng ngân sách. Theo Tổng Bí thư Tô Lâm, hiện ngân sách chi gần 70% để trả lương, chi thường xuyên, phục vụ các hoạt động. Chính khoản chi quá lớn này khiến cho nhà nước không còn tiền để chi đầu tư phát triển, để đất nước bước vào kỷ nguyên vươn mình. Một phần ngân sách không nhỏ dùng để chi trả nợ. Những tồn tại này không phải mới xuất hiện, mà là một vấn đề dai dẳng, nan giải. Chẳng hạn, hồi năm 2013, ông Nguyễn Xuân Phúc khi đó là Phó Thủ tướng, từng phát biểu rằng trong bộ máy có tới 30% số công chức không có cũng được, bởi họ làm việc theo kiểu sáng cắp ô đi, tối cắp về. Nghị quyết 18 ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị được đưa ra một phần cũng là để giải quyết vấn đề này. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi bruă mă hăng tơlơi lu mta mơ̆ng trong nội bộ Đảng, kơ ñu ƀu lĕ ră anai ta ƀuh, kơ sem klă ƀuh. Mơ̆ng kơ ñu lĕ lu mơnuih mă bruă laih dơ̆ng ƀu hmâo prăk trong nội bộ Đảng, laih tla brơi kơ ƀing mă bruă mơ̆ng tơpul mă bruă anŭn. Yua anŭn tơlơi mă mơ̆ng hơdră mă tui hăng Nguyễn Xuân Phúc tŭ đĭ bruă ñu ruă ruê, hiư̆m pă. Ñu lĕ lu mơnuih mă bruă đa ƀu hmâo ngă mă ôh, mơguah mă tlam klĕ, jing hmâo ngăn pô tla ôh. Anŭn yơh Tô Lâm anai ñu đĭ bruă tlam hiư̆m pă, ñu kiăng tlưh hĭ pih, pơtrŭn hĭ pih păng ƀing mơnuih ƀu hmâo yua ôh, mơ̆ng trong nội bộ Đảng. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih ƀu hmâo mă bruă ƀu tŏng ten ôh, mơ̆ng tơpul Đảng kơ ñu lĕ ñu tlưh hĭ. Anŭn tơlơi tlưh anai lĕ tơ ƀuh tơ tŭm blan mơni dơ̆ng. Ta ƀuh lĕ trong nội bộ đảng ñu pô lĕ hmâo ta lu tơlơi rŭng hăng trong nội bộ đảng ñu pô, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ chủ chốt ñu hlơi ñu kiăng yua. Anŭn mĕt wa. Laih ta ƀuh hŏn tui ta dŏ sem lăng tui ñu tơm tiap hơdră trong nội bộ đảng Cộng sản Việt Nam lĕ bộ máy ñu lĕ. Hơnai lĕ lu tơlơi sun ngăn. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mơ̆ng ñu lu mơ̆ pơkiăng pơngă tơlơi ñu pô. Tui hăng ông Tô Lâm ñu hmâo tuyên bố, mĕt wa. Để sem lăng tơlơi yit lĕ yua kơ tơlơi ƀơ̆ng prăk. Mơ̆ng mơnuih ƀơ̆ng prăk lĕ mơnuih djă bruă. Sau 7 năm Việt Nam thực hiện Nghị quyết 18, ông Tô Lâm cho rằng dù đã đạt được một số kết quả quan trọng, nhưng nhìn chung vẫn chưa có sự quyết tâm cao, hành động chưa quyết liệt, bộ máy vẫn còn cồng kềnh. Việc ông quyết tâm tinh gọn, tái cơ cấu bộ máy chính trị cho thấy đây là một bước đổi mới rõ nét so với người tiền nhiệm Nguyễn Phú Trọng nhằm tạo nên dấu ấn riêng của mình. Đã có những phương án nghiên cứu được đưa ra, đáng chú ý nhất là việc kết thúc hoạt động hoặc sáp nhập bộ, ngành, cơ quan ngang bộ, ban đảng, vân vân. Điều này thoạt tiên được cho là sẽ khiến nảy sinh khó khăn luân chuyển, sắp xếp cán bộ dôi dư. Câu hỏi đặt ra là ai ở lại, ai rời đi? Trao đổi với phóng viên báo Tiền Phong, ông Phạm Yua anŭn sắp xếp trong nội bộ kơ ñu, hlơi dŏ glaĭ, hlơi nao. Mơ̆ng anai ta ƀuh ñu pơngă ta ñu mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klôm anai lĕ ñu mă tơlơi tờ báo Tiền Phong kơ tơlơi rŏ ruê hăng tơlơi đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu hmâo hăng tơlơi hơ̆k mơak tơ ñu ôh. Lu mơ̆ng tơ ñu lĕ hmâo tơlơi rŭng, laih dơ̆ng tơlơi hil nač. Yua rĭm blan, rĭm thŭn tơ ñu ƀơ̆ng lăm sa čô akŏ mơnuih lĕ, bình dân ñu lĕ hmâo 10 triệu. Pơ ƀing công chức truh mơ̆ng hmâo anăn tơpơmbĭt hăng trong nội bộ chính quyền tăm lĕ phŭn tăm lĕ hmâo tơm 10 triệu. Yua anŭn lui hĭ tăm lĕ 10 triệu ta ƀuh hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ñu mơak ƀing tơpul mă bruă dŏ bộ đảng kơ ñu. Anŭn ih ƀuh rup ƀing tơ ñu, phát biểu tơ ñu. Hơnai lŏm ta, tŭng ta ñu ƀu mơak ôh. Hmư̆ kơ hơdră ông Tô Lâm mă bruă. Anai sem lăng tơlơi yit lĕ dơ̆ng. Phạm Văn Hòa, đại biểu Quốc hội kiêm Ủy viên Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, thừa nhận việc tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế là hết sức cần thiết với số lượng cán bộ, công chức, viên chức hưởng lương ngân sách lớn như hiện nay. Tuy nhiên, ông đành dựa vào mức độ hoàn thành nhiệm vụ của cán bộ, công chức. Ông Hòa đánh giá như sau. Chúng ta vẫn thường nói tình trạng cán bộ cấp ô, nhưng năm nào họ cũng hoàn thành nhiệm vụ. Phòng có năm người, nhưng anh nào cũng làm việc, năm nào cũng được đánh giá hoàn thành nhiệm vụ trở lên. Vậy có tinh giản được không? Và tinh giản ai đây? Hôm 11 tháng 12, trong buổi tọa đàm do báo Thanh Niên tổ chức, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, cựu Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, nhận định việc chọn được người tài ở lại hệ thống chính trị thời kỳ hậu tinh gọn bộ máy là một thách thức lớn. Tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng nêu nhận định như sau. Không khéo anh thân bộ trưởng anh ở lại, anh giỏi hơn thì ra ngoài. Tinh gọn bộ máy sẽ dồn Yua anŭn ñu pơčĭ tĭk tăng ta ñu pô, ñu lĕ hiư̆m pă pô anai lĕ thâo mă bruă hiam klă anai dih lĕ. Đĭ mơai mă bruă pô anai lĕ kiăng lui hĭ. Wơ̆t lĕ tiếp kiăng ƀu tlôn dơ̆ng hăng tơlơi tiến sĩ Dũng anai mơsĕ mơ̆n. Anŭn hiư̆m pă lĕ mă ƀing mlŭk dŏ glaĭ lĕ ƀing rơgơi pia đuaĭ hĭ. Hiư̆m ƀơi kơ tơlơi đảng anai ñu ruah mơ̆ng anai prăp. Tơlơi ta ƀuh hĭ lĕ sem lăng dơ̆ng kơ tơlơi lĕ ñu čĭ tĭk tăng ta ñu. Việc rất lớn trong khi người giỏi chuyên môn lại bị đẩy ra bên ngoài thì ách tắc thể chế rất là lớn, khủng khiếp hơn nữa. Theo giáo sư Thayer, đó có thể là một trong những thách thức lớn nhất trong công cuộc tinh gọn. Điều quan trọng là có được sự lãnh đạo thống nhất ở tất cả các cấp, những người hiểu rõ mục tiêu của cuộc cách mạng tinh gọn và sẵn sàng thực hiện trong những tháng, những năm tới. Tuy nhiên, xung đột lợi ích, chống đối là điều không thể tránh khỏi. Một số cán bộ, đảng viên có thể cố tình đùn đẩy, trốn tránh trách nhiệm hoặc trì trệ, bàn lùi. Để giải quyết tình trạng này, ông Thayer cho rằng Đảng Cộng sản Việt Nam cần phải đưa ra các gói trợ cấp thôi việc cho một số trường hợp, đồng thời cần phải hành động nhanh chóng để loại bỏ những cán bộ bất hợp tác. Hiện tại, giải pháp dường như đã Yua anŭn ông Sơkơi Thayer anai lĕ pih păng bruă hơdră, rŏ ruai kơ Đảng Cộng sản Việt Nam tơdah ñu kiăng tơbiă mơnuih, pô anŭn kơ̆t tơlơi soh kơ ñu, ñu sun ngăn hă ƀôdah hiư̆m ƀơi, ñu khŏm hmâo vấn đề anŭn kah. Djơ̆ mă pran hăng mơnuih trong nội bộ đảng, laih dơ̆ng hăng mơnuih ană ƀôn sang. Anai anŭn hiư̆m pă ñu kiăng mă tơm ƀing mơnuih ñu tŭ, đôč pơ ƀing mơnuih mă bruă hiam klă anŭn lĕ ñu kiăng tơbiă đuaĭ hĭ. Yua anŭn hơnai mơ̆ng trong nội bộ đảng ñu anŭn lu hơnai lĕ arăng thách thức, chỉ trích, laih dơ̆ng phê phán kơ tơlơi chính quyền, kơ tơlơi tŭ yua mă bruă tơlơi dăp tơ ñu anai. Anŭn ƀơi brơi sem lăng biă kơ tơlơi lĕ dơ̆ng. Đang dừng ở mức làm công tác tư tưởng. Trong một buổi họp về Nghị quyết 18 diễn ra vào ngày 12 tháng 12, Thủ tướng Phạm Minh Chính lưu ý việc cần làm tốt công tác tư tưởng, phải đề cao lợi ích quốc gia, dân tộc lên trên hết, trước hết. Và Yua anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa anai hlâo jơ̆ mông laih, abih bang hăng tơlơi sem lăng dơ̆ng kơ lŏk kơna Yuan rŭng mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi tăng ruah khua tăng tơ ñu, laih dơ̆ng kiăng plih hĭ ƀing mơnuih trong anŭn djă bruă mơ̆ng tơpul, yua kơ ƀu djă prăk ôh, djru čem ƀing tơpul mă bruă, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ƀu hmâo tuh jia, Lu tơdang tơ ñu, yua dah tơlơi anŭn yơh ră anai mơ̆ng ƀôn sang sô, kơnuk kơna Yuan hăng anai lu mơta rŭng hăng ană ƀôn sang sĭ lŏn anai sĭ lŏn adih, yua dah abih bang bruă hơdră ñu mă bruă ka ƀu găl. Bơni ƀôn sang khăp ing hơ̆k mơak ƀing ih sem lăng. Mơ̆ng anai pơanăp sem ƀuh kơ tơlơi rŭng Yuan pơanăp anai. Bơni ƀing.